Это эксклюзивные кадры последних минут жизни полковника Юрия Буданова. Сейчас от гибели бывшего военного отделяют несколько мгновений, которые бесстрастно зафиксировала камера видеонаблюдения. 12 часов 4 минуты. Киллер догоняет Буданова и расстреливает его с нескольких метров. Уже через несколько мгновений к месту убийства сбегутся люди, но будет слишком поздно. Шесть пуль, четыре из которых попали в голову, стали смертельными для полковника. Цу гӀазкхашна тӀехь беш болх бу, и беш буй шуна хӀинца дӀа а гур бу, иншаллахӀ, кеста. И ямартхой могӀан бекъдо нохчий хила Ӏийр бац. И гӀазкхи, иншаллахӀ, дац, и вай цӀахь, и болх беш болу гӀазкхи буй, именно ФСБшникаш буй, нохчийн маттахь кхеташ боцуш болу. Цаьрга ду шуна хӀара къамел. И гӀулден хьа а даьхкина, командировкашкахь ду тхо, и Нохчийчохь ден контракт заключить дича, типа, даккхийра зарплаташ ду бохуш. Шун шу дуй, шуга бах, тӀаккха шуна моьтта хир ду, шаьш и гӀуллера массо а по России, типа, цига контракт шина хьа а даьхкина, Нохчийчохь нохчий бай а байн, хьийза а бина, шайна дуьсур ду моьтта хир ду шуна. Шаьш цхьа хьол серый кардиналш ду, шаьш там за кулисами ду, короче, дац, типа, хӀара пехотинцаш бац, уьш хьалха а кхуьссуш, дӀаяхьаш вовшах яйта, короче, бохуш, шу ойла лахь, шу галдойла. Шу фамилиш хаьа, ца хууш еш хуур ю, масала, дац, типа, хӀули хӀунда аьлча, шу ма ю расходный материал. Цу Путине церан расходный материал ду шу. Тахана, типа, шу контракт шина хьа а даьхкина, нохчий бай а байина, юха шайн цӀа а дахана, типа, шу дӀа а дийшина, короче, дац, типа, хӀули шу паргӀат Ӏийр ду, пенсия а дахана, дац, типа, шайн тӀе внукаш вовзош, шу хеташ делахь, шу галдойла, шул хьалха баханаш а бойла гал. Шуна ха-ха, и жима кегийча хуур ду шуна, допустим, дац. Шу муьлш ду ма хаьий? А шу эцо дӀа а кхуьссуш, всё, шуна даиман гӀу, эцо шу государствос охранаш латтор ю шуна, масала. Я цара ларор ду шу, масала, допустим, дуй. Шу лара а дийр дац, я шу лара а ца дина. Тахана ден шаддиг ден дӀадийца йиш яц, цу тӀехь ден цхьаъ особо болх бинарг и Юсуп Тимирханов ву. Масала, иза тахана дийна а воцу дера, цуьнан цхьа а зе шуьга далур доцу дера, цуьнан цӀе йоккху ас. И белхаш шина кхин а шорта вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. Шен гергара нах байинчарна дӀадеккъарш бу, цу по России, короче, да. Шен гергара боцчехь, типа, дӀадеккъарш бу, и Юсуп санна, Аллах декъала войла иза, дуй. Иштта нах кхидӀа хир болуш бу. Шуна лаахь, ца лаахь, дуй. Шу паргӀат цӀа а дахана, типа, дӀадуьйшур ду боху бакъ дац. Шу тахана цӀа а дахана, шу дойзар дац, Пушкар йовзар вац, цхьа хьенех хӀинца фамилия шу меттачохь дӀаяздина уьш дац, типа, шу дойзар дац. Пушкарев хӀинца дегӀана оьшур вац, короче, дац. КхидӀа волу ФСБшник шу оьшур дац, шу хӀинца контракташ дӀайойр ю, шу цӀа гӀур ду, масала. Юха и шун и пенсиш яц, типа, цхьа копейкаш хӀиттина, юха Ӏадезар ма дуй шу. Шу дегӀана тысячами ФСБшникаш, типа, ларбеш Ӏийр ма бац уьш, дуй. Цундела хӀокху пехотинцаш перевод дийр ю шуна хӀокху къамелан, дуй. Церан яа езар ю, аша цаьрга йойтар ю, нисса а йойту, уьш нах йоцу де, типа, дац, цара перевод ян езар ю шуна, дац. Цундела и хабар хӀара нохчийн маттахь ца кхеташ болу гӀазкхичаьрга ду шуна хӀара хабар, дуй. Шуна дуьсур долуш дац шуна иза. Диса а ца дисина, дуьсур дац. Шуна дика ха-ха, жимма дегӀ ца хууш берш буй, цхьа кегийрий малдойнаш хьала а кхиъна, ФСБ балбаханаш буй, жимма хьалха, допустим, кегий истори, короче, дац, Нохчийчу хьа а баьхкина, тӀом бина, нохчий бай а байна, цӀа баханаш бац, допустим, цхьаберш хила там бу шуна и хӀума диснарш, типа. Ну, ца диснарш а бу шорта, алхьамдулиллахӀ. КхидӀа хир а бу.